Бүгін түнде Қазақстан аспанында. Сәлеметсіздер ме, достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписация және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Ал біздің канал сізге жаңалықтарды біріншілер қатарында және де толық жеткізе отыратынына біз сенімдіміз. Ал онда біз кеттік. Осы түнде ай жерге 1030 жылдан бастап жақындайды. Келесі жолы ол 445 жылдан кейін болады. Немерелер айтатты нәрсе болады. Өзіңізде жіберіп алмаңыз және де жақын адамдарыңызбен хабарнаманы бөлісіңіз. Біздің каналымыздың дамуы үшін подписация және де бір ғана лайк түймесін басуыңызды өтіне сұраймыз. Сау-саламаттықта жүздескенше.